Mo ena enn kestion pou ou, parski ou'nn koz sa, se te pa dan ma lis de kestion, me an parlan de pansion, ou'nn koz boukou pansion nou bizin peye. Ti ena enn rapor FMI ki ti fek sorti kan ti koz pou ogmant, kan gouvernman di zour ti koz pou ogmant pansion vieyes, ki ti dir ki nou bizin amenn enn reform dan nou sistem pansion. Wi. Alor, kot nou'nn arive zordi avek tousala? Nou ankor pe bouz an plas. E ki sa pe fer dan lekonomi? Pou lemoman, ou pa ankor santi li. Bon, nou ti pe koz lor det, donk pansion est un item inportan pou ladet, me se pa lasel rezon poukwa nou ena det, hein. Taler nou kapav revinn ladan. Vwala. Me pansion la, li inpe kouma enn bonb a retardman. Pli nou pe ale, plis pansion pou ogmante. E ou kone kifer? Parski bann personn aze pe viv de pli an pli lontan. Hein? E nou ena enn popilasion vieyisan. E nou popilasion, li pe vieyi, mo apel sa partou, dan le de bout. Enn kote, dimoun pe al de pli an pli lontan, lot kote, pa pe ena. Bann zenn pa pe ena, pena ase. Donk, les pensions, pour revenir aux pensions, de plus en plus, il faudra payer des pensions puisqu'il y aura de plus en plus de personnes. Bien, me kot ou gagn sa larzan la? Avec les taxes. Notamment, surtout avec les taxes. E par isi, ou ena mwins dimoun, mo trouve. Donk, kisannla ki pe prodwir? Exactement, ou finn poz mwa lakestion, mo ti pou vinn lor la. Kan ou pou ena mwins dimoun pou prodwir, bon, probableman pou bizin fer apel aux immigrants. Me sa bann personn morisien, personel redwi la, zot pou pey tax osi. Zot pa selman prodwir, zot pey tax. Alor, mo espere, vreman, mo, se pa a swete ditou, ki demin nou pa retrouv nou avek des gens, ce qu'on appelle la force de travail. Des personnes, disons, allons dire 25 ans, 65 ans, hein, disons. Mo espere ki se personn la pa dir, be, nou pe squeeze, nou pe travay, pe pran nou boukou tax pou nou pey bann pansion. Bann pansion ki pe ogmante. Fodre pa nou ariv la. Sa va fer, sa peut faire, comment on appelle ça, des bagarres intergénérationnelles. Je ne souhaite pas ça, mais mo dir, nou bizin aware of it. Et c'est pour ça ki, comme vous disiez tout à l'heure là, bizin tackle sa problem pansion la maintenant. Me ou kone, pansion, se enn bonb a retardman, sa. La, nou pa ankor santi so levan pase, la. Hein? Nou ankor au milieu de l'œil du cyclone. Et malheureusement, qui sont ceux vraiment qui sont responsables pour régler le problème des pensions? Qui sont ceux qui ont le pouvoir? C'est le pouvoir politique. Et le pouvoir politique, il est là pour 5 ans. Il est là pour 5 ans. Donk, le welfare state, an zeneral, bizin reinvante, selon ou? Non, le welfare state, la sante osi, le welfare state en soi, c'est une bonne chose. Mais faudrait ki nou ena les moyens de l'avoir. E si nou kontigne koumsa, nou pou trouv nou, nou pa kapav, tout le monde, il y a des situations où ou oblige aider les personnes qui ont vraiment besoin de l'aide. Eski ou panse kan nou pe donn paspor morisien pou amenn bann investiser dan Moris, sa se enn, li pou zwe enn rol, oubien? Sa, ou voulez dire ce ki ti'nn propoze dan bidze la? Wi. Sa, mo apel sa enn solution de facilité. Li pa ti bon ditou sa, parski li ti pou amenn nou avek tout sort de problem. Seki nou bizin, se, nou ti pe koz sa taler la, se foreign direct investment, FDI, sa nou bizin. Sertennman. Nou bizin osi akeyir bann personn ki ena de konpetans, y compris les étrangers, et sans oublier la diaspora mauricienne, hein. Nou bizin akeyir zot pou vinn ed nou. Me sinpleman vann de paspor, non, sa se pran boukou de risk. Nou enn lekonomi, nou, bann ti pei de Zantiy ti fer sa. Nou, nou enn lekonomi kanmem inpe pli serye ki sa, nou enn pei pli serye ki sa. Nou pa al fer sa, se genre d'activité la. Vreman, li rabes nou boukou, mo trouve personelman. Wi.